Tere tulemast kõigile webinarile Mina, kliima ja energeetika. Minu nimi on Henri ja minul on privileeg olla tänase webinari moderaator. Tänan teid kõik, kes te koronaviiruse kriisi ajal olete võtnud aega, et webinariga ühineda. Kui koronaviiruse kriisi ajal on lennuliiklus peatunud, tehased suletud ja tänavatel sõidab mitu korda vähem autosid, siis me kindlasti ei saa öelda, et kliimakriis nüüd lahendatud on isegi kaugel sellest. Kliimakriis on sarnane koronakriisile, et see on eksponentsiaalne. Või natuke sarnane isegi eestlasele, et algus ei saa vedama ja pärast ei saa pidama. Pidama hakkasime juba kliimaga mõned sajandid tagasi. Need muutused, mis meid täna mõjutavad, said alguse juba enne meie sündi ja meie tänaste tegude tulemus on see, mis jääb veel sajandit kestma. Ühe levinuima fossiilse kütuse kivisöe massiline kasutus algas sajandite eest. Tänapäeval kogu meie ühiskond sõltub fossiilsetest kütustest. Tänasel webinaril keskendume me energeetikale. Meiega koos on Eesti taastuvenergiakoja üht, Mihkel Annus. Kuna me soovime webinari jagada ka nendega, kes täna webinarile ei ole jõudnud, siis palun arvestage, et kui kõnelete või jagate videot, siis see jääb salvestise peale. Hiljem me salvestise laeme YouTube üles. Kui tunnete, et ei taha kindlasti videole jääda, palun antke märku või kasutage vestluseks chati võimalust. Ja lühidalt webinari ajakavast. Esimeses pooles teeb Mihkel lühikese ülevaate teemast ja teises pooles saab vestelda, küsimusi küsida, avaldada arvamust, vajelda, et tõde selguks. Julgustan kõiki aktiivselt kaasa rääkima. Kui teil tekib ettekande ajal küsimusi, võite neid kirjutada kirjavestlusesse. Samuti on ka kirjavestlus hea võimalus ettekande ajal kaaslastega vestelda, et kui koolitunnis peab vait olema, siis kui õpetaja räägib, siis meil siin webinaril me pigem julgustame pinginaabritega lobisemist. Ja webinari lõpetame orienteeruvalt poole kahe paiku. Nagu ka varem mainisin, külas on Eesti taastuvenergiakoja juhataja Mihkel Annus. Mihkel on lõpetanud Tallinna Tehnikaülikooli jätkusuutliku energeetika magistriõpped ning varem töötanud ka Eesti rohelise liikumise kliima- ja energeetika eksperdina. Ta on teinud ettekande Riigikogule, ettevõtetele, kliimanoortele, kõrvaltaalates väga, väga kirglik teema kohta. Mihkel, mul on väga hea meel, et sa täna meiega siin oled. Jah, tere. Täna sellise uhke sissejuhatusest. Et kas ma nüüd võtan üle siis väsnaga? Jah, seda on teel. Väga, väga kena. Jah, Hendri ütles väga kenasti, et selle teema osas olen aastaid kirglik olnud ja kindlasti teen seda ka tulevikus. Et sellise huvi selle teema vastu tärkaski selliselt nii-öelda astmeastuselt, eks ole, et sai ülikooli õpingud suunatud täpselt sinna suunda, et ennast harida sel teemal ning mitme vahe peatusega olen tänaseks taastuvenergia koja eesotsas ning esindades siis taastuvenergia kõike, mis sinna kuulub, eks ole, nii ettevõtluse poolt kui muud. Ning samuti olen praegusel perioodil ka säästvarengukomisjoni esimees, mis ühendab siis riigi erinevaid assotsiatsioone, mis siis on seotud ÜRO säästvarengu eesmärkide nii-öelda täide viimisega. Aga ma arvan, et siin ei ole nagu pikka sissejuhatust vaja tegelikult, et pigem rääkida nagu energiamajandusest, sellest teemast, mis tänane põhiteema on. Ma valmistasin ette ka umbes 10 slaidi. Kas see on just selline 30-minutiline sissejuhatusega, aga minu materjal peakski olema just selline nii-öelda kick-off,
sellepärast, et minu arvates igasugune selline palju, palju suurem väärtus on omavahelisel mõttevahetusel, küsimustel, vastustel ja ettekandega püüangi siis nii-öelda sellise põhiraamistiku paika panna. Mõned mõtted jagada, aga kindlasti ootan teilt igavehelt või kes vähegi, kellel vähegi mingi mõte jookseb või küsimus tekib, siis kindlasti sellest teada anda. Et ma arvan, et väärtus ühisel arutelul on märksa suurem kui minu sellisel ühtsel monoloogil. Nii, aga ma jagan siis teiega enda ekraani ka, sest näete ka, mis ma teie jaoks ette valmistanud olen. Ma loodan, et kõik näevad. Ja ma sellise ühe pealkirjana mõtlesin, mis selleks pealkirjaks panna täna, aga võtame siis nii-öelda kokku, et kuidas täielikult taastuvatel energialikatel üle minna ja võibolla nagu räägiks ka täpsemalt, kuidas üldse Eesti energiavajadusega seis on ja millega me seda katame. Miks üldse taastuvenergiast rääkida selles kontekstis, miks üldse taastuvenergia vajalik on, kui keeruline üldse taastuvenergia üleminek saab toimuma ning vaatame ka natuke laiemalt jätkusuutlikkuse printsiibist, et kuhu üldse, mis suunas me liigume ja mis see perspektiiv üldse kaugemale vaadates on. Et see on selline sissejuhatus, millele võiks järgneda selline üldine arutelu. Aga võibolla alustaksin sellest, et tihti peale, kui räägitakse taastuvenergiast, siis selline, et kui valida kahte sellist ikooni, mis seda kõige paremini väljendaks, on tuulik ja väikese paneel. Aga kui me räägime taastuvenergiast, siis tegelikult me peame rääkima ka transportisektoris kasutatavast energiast ja soojusena või jahutusena kasutatavast energiast. Ja tegelikult see, vabandage, need on suvalised internetist võetud pildid, et ma arvan, et anti mulle andeks, kui need ei ole nii apetiitsed või kui need võiksid olla. Aga need pildid on ka erinevasse suurusesse kroopitud, et Eestis kasutatakse tegelikult suuremas mahus energiat just soojusena. Seda umbes cirka 40%. Transportisektoris kasutatakse energiat kogumahust cirka umbes kolmandiku jagu ja natukene veidi alla veerandi on elektrina kasutatav energia. See tähendab seda, et jah, me peame rääkima nii tuuleparkide kui päikesepaneelide paigaldamisest, mis on selliseks nii-öelda meedia näoks saanud taastuvenergial. Tegelikult me peaksime vaatama energia maastikku palju laiemalt. Eriti võibolla avan natuke tausta ka, et miks just Eestis sellised osakaalud on elektritransporti ja soojamajanduses. Esiteks soojust kasutame seetõttu Eestis palju, et me oleme sellisel laiuskraadil. 59. laiuskraadil, nagu te praegu, kes Eestis on, aknast välja vaatad, et meil ikkagi sajab lund ja minul keskütte igades huugad, et kodus ikka sooja oleks. Ja seda on meil vaja, no cirka, oleneb siis aastast, teeme 8 kuul aastast. Et see on oluline energiakogus, mis niimoodi kasutuse leiab. Elektri tarbimine meil on, sõltub tegelikult sellest, kui võrd industriaalne riik on. Et näiteks Eestis on inimese kohta elektri tarbimine ikkagi üsna, võeldes võibolla naaberriikidega väike. Soomes, mis on natukene tööstusikum, seal on inimese kohta tarbitud elektr märks kõrgem. Ja see tähendab seda, et mitte just see üks liht inimene ei kasuta elektrit rohkem, vaid riigis on rohkem tööstust, energiaintensiivset tarbimisi, mis tegelikult elektrienergiat rohkem vajavad. Aga Eesti osakaal on umbes selline. Ja transportikütustena kasutatakse peamiselt ikkagi täna ju vedelkütuseid. Aga selleni me mõne hetke pärast ka jõuame. Ma tahtsin veel sisse juhatuseks sarnaseid skeeme või
Jooniseid on internetis palju leida, et kuidas üldse selline võrgustiku üldse nii-öelda lehele manada. Et ma ei tea, kas see ei pruugi olla kõige parem, aga ta ikkagi annab mingisuguse aimu kätt, et milline näeb välja nii-öelda terviklik energiamajanduse pilt. Et, siin on küll nii-öelda kolm võrku välja toodud. Gaasivõrk, elektrivõrk ja kütte, kaugküttevõrk. Ütleme, alustame ülevalt kella 12 pealt ja lähme kellaosete suunas. Et loomulikult üks oluline pool on taastuvenergia tootmine, päike tuul. Nagu te näete, et vaata, need nooled ju tegelikult suunavad mitmesse võrku. Et reeglina jah, päikesest tuulest toodetakse elektrit, aga päikese soojussüsteemid on ka olemas. Nii et, saab ka energiat sinna nii-öelda soojuse võrku suunata. Biomassist toodetakse tegelikult nii-öelda kella kahe peal ja kella kolme peal asuvad punktid on üsna sarnased. Biomassist saab tegelikult nii soojust, elektrit kui ka mõnel puhul ka kaasistada biomassi. Ja kella kolme peal on siis nii-öelda nii koostootmisjaamad kui ka elektrijaamad välja toodud. Transportisektoris loomulikult on kasvav nõudlus elektriautode poolt. Täna ei ole see eriti märkimisväärne, aga lähiaastatel märkige minu sõnu. Jah, natukene see majanduskriis mõjutab seda, aga senine prognoos on olnud, et elektriautode hinnad võrdsustuvad nii-öelda poest ostes või sellest nii-öelda letist ostes. Elektriautode hinnad võrdsustuvad sisepõlemismootoriga autode hindadega umbes aastal 2023. Kas ja kui palju praegune kriis seda mõjutab, seda mina ei oska praegu veel öelda, aga kindlasti see tendents on sinna suunda juhuliselt minemas. Kas ja kui palju vesinikautod turule tulevad? Jah, tulevad kindlasti, aga mitte nii-öelda järgnevatel aastatel. Et see perspektiiv on märksa kaugem. Aga vesinik siin kella kuue peal on kindlasti tuleviku energiasüsteemi üks võibolla isegi võtmosiseid. Täna on enamik vesinike projekte pilootprojektid, ei ole eriti tasuvad, kuid eks pilootprojekte ja sellist nii-öelda praktilist teadust tuleb teha, et need projektid jõuaksid tegelikult aastate pärast massidesse. Ja nagu te näete, on väga efektiivne, vesinik on tegelikult energiakandja, ta ei ole energiatootja. Et vesiniku saab siis nii-öelda toota erinevate vahendite kaudu, kas siis praegu toodetakse enamik vesiniku maagaasist. Loomulikult tulevikus peaks seda toodetama just taastuvenergiast rohkem, eks siis taastuvelektrist. Ja vesiniku saab suunata nii soojusvõrku, nii gaasiliselt transportida või tegelikult ka sellest sooja toota. Ja vaatame edasi. Soojuspumbad vajavad elektrit, toodavad sooja ja oleneb nii-öelda soojuspumba siis meediumitest, kas on õhk, vesi või maa õhk. Seal on ka erinevad sellised kasutegurid. Et soojuspumbad on kindlasti väga hea vahend, kuidas vähendada sellist nii-öelda sõltuvust mõnest kaugküttevõrgust võib-olla, kuidas kuigi linnas pigem on selline võrgustumine soositud, aga ütleme niimoodi, kui maamaja mitte tahta näiteks kütta puudega, siis tegelikult soojuspump on väga hea nii-öelda alternatiiv. Ja ka maakütte on väga hea alternatiiv, kellel on võimalus seda kasutada. Energiasalvestus on nüüd selline väga aina tähtsust omav selline suund, nii elektri kui ka tegelikult ka soojuse salvestus. Sellest võib-olla mõne hetke pärast uuesti, aga need lahendusi on tegelikult päris palju. Et siin juba mainisin, kuidas vesinik selles majanduses võiks olla oluliseks selliseks meediumiks, aga tegelikult need variant on veel.
Ja loomulikult on, on, mis on võrgustumise põhiosa, on loomulikult võrgud ise. Ehk siis, kuidas võrgud üles ehitatud on, kui võimsed nad on, keda nad ühendavad ja kuidas see kõik kontrollitud on. Loomulikult, kui on võrgus erinevad osapooled, erineva, erinevate selliste ka karakteristikutega, ehk siis on tooteid, on tarbijaid, on erinevas mahus tooteid, erinevas mahus tarbijaid, erineva aja, erineval ajal tooteid, erineval ajal tarbijaid. Et selline nii-öelda targa süsteemi ülesehitamine peaks olema nii-öelda järgnevate aastate, aastakümnete selline jooksev teema taustal. Energiavõrk on just selline, mis, mis võiks, võiks jääda nagu ühe, ühe mõttena tänasest ettekannest ka, ka, ka meelde. Aga samas räägime siis nii-öelda Eesti kontekstis, et ma siin mainisin elektrit soojustransporti ja, ja eks paljud juba teavad, et elektrit toodetakse Eestis eelkõige hetkel põlevkivi baasil. Ka taastuvelektrit on umbes, kui me jagame nii-öelda Eestis sisemaiselt toodetud elektrienergiat, siis umbes 2/3 sellest moodustab põlevkivi ja 1/3 taastuvelektr. Kui me vaatame nii-öelda tarbimisjärgi, siis need, need osakaalud on natuke teistsugused, aga ma seletan kohe, miks see niimoodi on. Taastuvelektrit toodetakse peaasikult Eestis tuulest ja biomassist. Biomassist toodetud elektri peaasikult tuleb ikkagi kaugküte võrku ühendatud koostootmisjaamadest. Ehk siis toodetakse eelkõige soojust elektri on võigemini toodetakse elektrit soojust samal ajal. Aga viimasel aastal tänu sellele, et CO2 koodi hinnad on jõudsalt kasvama hakanud ja põlevkivi on nii-öelda elektriturult välja puksitud oma süsiniku intensiivsuse kõrge, kõrge mahu poolest, siis oleme tegelikult Põhjamaad elektriturult importinud elektrit, mis on märkimisväärselt odavam kui näiteks kodumaine põlevkivi elektri. Et selle tõttu on ka põlevkivi elektri, elektri maht vähenenud. Taastuvelektri osakaal ei ole sellest puudutada otseselt saanud, aga kas taastuvelektri osakaal järgjärgult on, on kaks kasvamas. Et viimase aasta statistika kohaselt on taastuvelektri osakaal 21% Eesti kogu tarbimisest. Miks tarbimine ja tootmine nende osakaalud erinevad on? On see tõttu, et import elektrit ei saa nii-öelda kodumaiselt toodetud elektriks arvestada. Nõda. Ja ütle vahel, et nii peaaegu küsimusi on, märkige endul üles, pange chati kirja ja need asi ja kindlasti tuleme mõned küsimust juurde siis tagasi, kui, kui mõne teema osas mingi küsimus on. Kodumaiselt toodetud soojus tuleb eelkõige biomassist. Kaugküte võrguga ühendatud koostootmisjaamades toodetud soojus, samas ka kohalikes katlamajades toodetud soojus ja väga suur osa, üllatavalt suur osa moodustavad tegelikult ka nii-öelda halupuiduga kõetavad sellised üksik lokaal küte vahe variandid. Ehk siis eramajad, keegi teeb sauna, osutab puuhalge ja edasi. Aga üle cirka kuskil 54% moodustab biomass hetkel nii-öelda soojusenergia katmisest Eestis. Kõrvale kasutatakse ka turvast ja maagaasi, importitud maagaasi ja veidi, väikeses mahus ka kütteõli. Tegelikult eelnevalt, kui kütteõli osakaal, maagaasi osakaal on suurem olnud, siis tegelikult kütteõlit ja maagaasid on liigutud rohkem biomassi kasutusele. Nõnda. Transportisektoris ma mainisin, et tegelikult me kasutame importitud edelkütused, meil ole endal ju tegelikult võimekust toota diislit, bensiini, mida praegu pole parata, on nõudlus selle järgi suur, aga viimastel aastatel on tegelikult taastune ka osakaal transportisektoris samm-sammult kasvanud. Siin on nii-öelda biometaani, kes Tartus elavad, tunnevad ära, need on Tartu bussid, eks ole, mis sõidavad biometaanil, kodumaiselt toodetud biometaanil. Ja mis
Ja peaasjalikult tuleb biogaas siis kas põllumaist, põllumajanduslikest biogaasijaamadest, tööstuslikest biogaasijaamadest. Seal puhastatakse biogaas, eritatakse CO2, nii-öelda eraldatakse CO2 CH4-st, ehk siis metaanist, sest biogaas on nii-öelda nende kahe gaasi segu. Ning kasutatakse siis sisepõlemismootorites piisava kõrge metaani sisaldusega, mida saab siis nimetada biometaaniks, mitte biogaasiks. Aga kui vaadata neid kolme sektorit järjest elektrisoojus transport, siis kindlasti kõige raskem üleminek saab toimuma transportis. Kui elektrilises soojuses me saame teha päris kiire ülemineku kas või järgmise 10 aasta jooksul, siis transportisektoris on need, ütleme, meie ees olevad tõkked veidikene kõrgemad. Nüüd natukene sellest, et miks me üldse peame rääkima energiamajanduse kontekstis taastuvenergiast või üldse heitmetest. Vasakul üleval graafikul on keskkonnaministeeriumi kodulehelt kõigil leitav CO2 või süsinikdioksiidi hulk erinevatest sektoritest. Ja see tume sinine väga kõrge tulp, see moodustab või see ongi nii-öelda energiasektori CO2 heitmed. See on, mis kribu, värviline kribu selle suure tulba peal on, seal on jäätmed, tööstus ja nii edasi. Aga peaasjalikult enamus CO2-st pärineb ikkagi energiamajandusest. Nii elektritransporti kui soojamajandusest. Aga ma juhin tähelepanu, et see graafik tegelikult lõpeb ära 2017. aastal. Ja tegelikult eelmisel aastal, nagu ma mainisin, põlevkivi osakaal elektritootmises langes ja seetõttu langesid oluliselt ka jällegi CO2 heitmed. Nii et kui me näeme, et 90. alguses on korralik langus CO2 suhtes toimunud, miks see niimoodi on? See on nii-öelda Nõukogude Liidu langemisel struktureeritud Eesti majanduse tõttu, aga sisuliselt tegelikult see ei ole nagu see töö, mis me teinud oleme või tegemat jätnud oleme, ei kajastu viimase 20 või veidikene rohkem 25 aasta jooksul tabelisse panduna CO2 heitmetest. Tegelikult teadlik töö puudub ja me oleme nii-öelda sõltuvad välistest teguritest, näiteks CO2 hind poodi turul. Mis on selles mõttes on see väga tänuväärne, et sellised mehanismid on loodud Euroopa Liidus, et süsiniku intensiivsem tootmisest ka väljuda saaks. All osakul graafikul, ma arvan, et seda graafikut usinad inimesed, kes kliimateemadel kursis on juba näinud. Ehk siis selline olemasolev temperatuuri ja CO2 graafik ning millised prognoosid võiksid või millises tempos siis erinevate stsenaariumite kohaselt võiks nii-öelda temperatuuri vahemik jääda. Et siin on erinevad prognoosid stsenaariumid välja toodud, üks hullem kui teine, aga ma arvan, et me kindel siht peaks olema seda, et selline, et nendest prognoosidest mahuksime selle kõige optimistlikuma siis selle graafiku peale. Ja ka mind väga paelus eelmisel aasta teises pooles või lõpus lausa nii-öelda avaldatud ÜRO raport, mis üldimetus siis Emissions Gap Report. Ja mis selle raporti point oli? Selle raporti point oli see, et pandi ühele pulgale kõik nii-öelda olemasolevad poliitilised sihid, pandi ühele joonele olemasolevad tegelikud plaanid ning
ühele graafikule, seal samale graafikule joonistati ka kaks sellist nii-öelda prognoosi või lisagraafikut, et kuidas peaksid CO2 heitmed vähenema, kui me tahame mahtuda siis nii-öelda 1,5 kraadi sisse ja 2 kraadi sisse. Ja all paremal te näetegi seda tegelikult emissioonide vahet tegelikkuse ja meie nii-öelda soovitud suuna vahel. Ehk siis see ongi see emissions gap, ehk siis heitmete vahe, mida me peame adresseerima. Ja punane on siis tegelikult country's production plans and projections, ehk siis millised nii-öelda riikide realistlikud tegevused on. Ja te näete tegelikult, need graafikud lähevad täiesti kääridega lahku. Tegelikult see punane graafik peaks jooksma selle sinise või lillaka graafikuga ühte. Ja tegelikult seda vahet peamegi saama võimalikult väikseks. Ja kuna eriti Eesti näitel CO2 emissioon tuleneb eelkõige energiasektorist, taastuvenergia saab siin ulatada abikäe, et seda emissioonide vahet võimalikult väikseks saada. Just see tõttu me peaksime rääkima just taastuvenergiast. Aga asjalik küsimus, kas meie nii-öelda optimism või ülemine, kas ja kui keeruline see olema saab? Minu lühike vastus on see, et see ei saa olema nii keeruline, kui võib-olla mingite sinkondades arvatakse. Kas just üldse mitte, aga kindlasti mitte nüüd nii konti murdev. Hiljem natukene ka räägin, kuidas toimuma saab, aga eelkõige me peaksime vaatama nii-öelda kahte poolt. Üks pool on ju nii-öelda energia tootmine ja teine pool on energia tarbimine. Mida väiksemaks me toome energia tarbimise, mida rohkem me kokkuheme tõhustame, seda lihtsam on meil seda tarbimist tegelikult nii-öelda uue tootmisüksustega katta. Nii et mida rohkem me teeme tööd tõhususe suunas, seda vähem me peame piltlikult öeldes ehitama lisa tuulikuid. Üks oluline teema, mis peaks taastuvenergiale ülemineku muutuma, on ühiskonna suhtumine. Et jah, viimastel aastatel nii erinevate projektidega muidugi on kasvanud ühiskonna selline võib-olla isegi oskus kaasa rääkida. Aga võib-olla natukene ebaõiglaselt on see suunatud ka vahepeal tuulemarkide suunas. Jah, loomulikult iga uus rajatis mõjutab mingis mahus ümbritsevad keskkonda. See on paratamatus. Aga küsimus on selles, et võib-olla on võita rohkem kaotada mingis kontekstis. Nii et sellised mehanismid, et kogukonnad võtaksid uued tootmisüksused omaks, võib-olla saaks ka nii-öelda osa sellest ka monetaarselt või rahaliselt, siis neid sellised meetmed tuleks tegelikult kasutada ja sellist vastuseisu uutele projektidele võiks olla tulevikus aina vähem. Veidikene kirjeldasin seda ka võrgustike kirjeldades, et energiasektor muutub mitmekesisemaks ja mõnes mõttes ka huvitavaks, et minusugustel inimestel on tegelikult huvitav sellises sektoris töötada. Lisaks nii-öelda uutele tootmisvõimsustele, me räägime siin peaasjalikult tuuleparkidest, väikeseparkidest, samas ka koostootmisjaamadest, biogaasi tootmisest ja nii edasi, ka hidro. Eesti puhul muidugi natukene vähem, paratamatult. Teiseks, kuna tootmine ja tarbimine peavad olema igal ajahetkel võrgus võrdses mahus, siis tegelikult nende kahe kriteeriumi nii-öelda targem juhtimine, et tootmine ja tarbimine oleks paremin tasakaalus. Kolmandaks salvestuslahendused, mis siis annaksid võimekuse sellist nii-öelda kõikuval tootmisel toota ka siis, kui nõudlust nii palju ei ole ja salvestusmehanismid saavad siis nii-öelda käivituda siis, kui
tuult puhub natukene vähem, aga samas tarbimist natuke rohkem. Võrgustumine minu mõelest on üks võitin tähtsusega küsimus. Võibolla on natukene isegi vaat, et ma selle viimaseks selles nimistus jätsin, aga mida rohkem me oleme võrgustunud oma vahel riigi siseselt, riikide üleselt, seda paremini tegelikult kogu süsteem toimib. Et mida rohkem me saarestume, nii-öelda, seda ebaefektiivsemalt mingisugused lokaalsed võrgud toimivad. Mida rohkem me võrgustume, seda rohkem me saame jagada seda võitu, mida erinevad võrgu osad struktuurid pakuvad. Siin ma eelkõige räägin elektrivõrgustest. Kui elektrit saab pika distantsi taha transportida, siis soojusega see nii lihtne ei ole. Et pigem soojusvõrgud on lokaalsemad, on tiheasustuste jaoks mõeldud. Päris 50 külatasemel soojusvõrgud ei ole nii efektiivsed kui näiteks linnatasemel soojusvõrgud. Transport muutub kindlasti rohkem seotuks elektrisektoriga, kuivõrd tuleb rohkem teedele elektriautosid. Kuigi mina ütlen alati, et praeguste autode asendamine autodega ei ole eriti pikas perspektiivis üdini mõistlik lahendus, pigem soodustada kergliiklust, jalakäimist, ühistransporti. Need on märkimisväärselt tõhusamad lahendused, kuidas liikuda. Aga samas autodest pääsu ei ole, tahes tahtmata, ning tegelikult ka elektriautodest pääsu ei ole. Ning mida rohkem kasutatakse tarku laadimissüsteeme, elektriauto akku laadimisel, seda parem on ka sellele võrgule, kuhu ühendatud on. Ja kui me mõtleme selle peale, et keskmine elektriauto juba täna katab, ütleme keskmine elektriauto katab keskmise pere nelja kuni kuue päeva elektritarbimise. Tähendab seda, et sul on elektriauto täis, lähed kuskile suvilasse, maale, paned elektriauto ühendad sinna võrku ja saad vähemalt ütleme, 5 päeva saad ilusti perega seal aega veeta niimoodi, et elektrit võrgust ostma ei pea. Nüüd mõelge nüüd selle peale niimoodi, et teil on teedel ringlemas sellised mobiilsed elektrijaamad sisuliselt. Et iga hetk, kui nad on ühendatud elektrivõrku, kui seal on selline tark jubine vahel, et on aju, siis saab seda kasutada, saab autot kasutada nii tootmiseks kui ka salvestamiseks tegelikult. Samamoodi, kui on elektriautosid rohkem võrgus ja tuul puhub, elektrihend on madal, siis tegelikult saab need autod hõlpsasti täis laadida. Ja samas, kui tuul enam nii kõvasti ei puhu, siis saab vastavalt juhi nõusolekule seda elektrit kasutada ka võrgu elektrina. Ja võibolla selle slaidi viimane mõte vastab kõige paremini sellele esimesele küsimusele, mida on püstitas, et kas taastuvenergiale üleminek on keeruline või lihtne või kuidas selles üldse suhtuda. Ma ei hakkanud sellest nüüd täna siin mingit suurt ülevaadet tegema, aga taastuvenergia koda on tegelikult koostanud ka täielikult taastuvenergiale ülemineku kava. Selle esimene versioon juba tegelikult avaldati 8 aastat tagasi. Toona oli see päris paljude jaoks utoopiavalda kanduv mõte. 8 aastat hiljem täna on see aina rohkem realistlikum, aga juba toona oli ju tegelikult põhimõte see, et see on tehniliselt igati teostatav, see on majanduslikult mõistlik ja paratamatult ka keskkonna seisukohast mööda pääsmatu, et seda me peame ju tegema. Aga millest siis see taastuvenergia 100 kava koosneb? Eks kõik saavad koja kodulehelt selle materjaliga üles leida, aga ma ütlen, et tegelikult see kava on hetkel uuendamisel ja teeme suvel hiljemalt sügisel vast see nii-öelda uuendatud, värskendatud sisukam kava tuleb ka eetrisse kõigile nähtavale.
et praegu me ei hakka sellest nii-öelda suurt reklaami tegema, aga seal me vaatame üle senised arvud, senised prognoosid, mis on optimistlikumaks läinud. Lisame mingisugused teemad, näiteks vesinik on seal hetkel kajastamata teema. Päikese elektrimahud on seal veidikene alahinnatud, neid peab tegelikult üle vaatama ja nii edasi. Aga et anda selline põhine ülevaade, mis selle kava nii-öelda selgroog on, tootmine, elektritootmine kindlasti hakkab rohkem põhinema tuuleenergial, nii maismaa kui meretuuleparkidel, lisaks päikeseenergia, lisaks koostootmisjaamades toodetud elektri ja väikeses mahus ka midagi muud, ehk siis biogaasi koostootmisjaamadest ja hüdroelektrijaamadest toodetud elektri. Soojussektorist nii palju, et enamik tuleb ikkagi linnadest, kus on ühendatud tihasustuse majad kaugküttevõrku, biomassil nii-öelda töötavad koostootmisjaamad, lisaks kohalikud katlamajad, lisaks tööstuslikud lahendused on ka paratamatult olemas, sest tööstus vajab ka soojust, tööstuslikud lahendused samuti biomassil, soojuspumbad kindlasti omavad osa sellest, ning transportisektor, seal on enamik, me näeme just potentsiaali elektriautodes, samas ka kodumaisel biometaanil. Ja sinna kava siis mahub ka kenasti tegelikult pumphüdroakumulatsioon jaam, mida me prognoosime ka, et selleks ajaks peaks valmima. Mulle väga meeldis siin mõne aja tagune kommentaar Mihkel Kangurilt, kes kirjutas Postimehes, et kliimakriisi kõrval on meil käsil veel kolm kriisi. Et tegelikult, ja siin, noh, mange tähele, ta ei mõelnud koronakriisi, sest see oli juba enne seda aega. Aga ta mõtles nii-öelda üldiselt keskkonnakriisi, sest jah, kliimakriis on ääretult oluline. Ja seda mõistan mina ja mõistate ka teie. Aga tegelikult keskkond on olnud surveal juba pikalt ja mitmes nii-öelda valdkonnas. Mis tema nii-öelda välja tõi lisaks sellele, lisaks nii-öelda CO2 heitele, on elurikkuse kadu. Illustreeritud väga kena Aasa poolt. Teiseks puhta joogivee olemasolu, isegi kohtades, kus me eeldame, et see on iseenesest mõistetav. Näiteks Viimsis Raevallas, hiljuti just Raevallas ületas uudise künnise paar nädalat tagasi, et Raevallas piiratakse vee kasutust näiteks nende aedade kastmisel, sellepärast, et vett on vaja joogiks. Et isegi Eestis on tegelikult meil puhta joogiveega juba probleeme. Ja kolmandaks puhas muld. Ehk siis mullastiku nii-öelda eroteerimine. Ja ma natuke nii-öelda kaldun teemast kõrvale ja lähen nii-öelda natuke holistlikumale printsiibile, et millega on kahtlemata seotud ka energiamajandus, aga üldiselt nii-öelda inimkonna tarbimine ja jätkusuutlikkus. Et ma pean veidikene vabandama, et see graafik, mida te näete, ei ole konkreetselt see, mida ma tahtsin leida, aga ma selgitan ära, mis ma mõtlesin selle graafikuga. Niimoodi sellist jätkusuutlikkuse piire hakkas või õigemini just ei hakanud, aga võib-olla kõige suurema kellakülge pani selle Rooma klubi oma teosega The Limits to Growth või siis kasvupiirid. 71. poole selline nii-öelda maailma raputanud raamat, mis on tõlgitud minu teada ka eesti keelde, mis siis tegelikult sedastas, et senine nii-öelda majandusmudel ei ole eriti jätkusuutlik. Miks niimoodi on? Et ühelt poolt on tarbimise surve, mis pidevalt kasvab, ja teiselt poolt on ökosüsteemi taastamise võime.
Ja selle graafikul ma üritasin näidata seda, et ökosüsteemi taastamise võim on ju tegelikult üsna stabiilne olnud läbi ajaloo, mis on illustreeritud sellel graafikul punase punktiiriga. Samas kui tarbimissurve on nii-öelda eksponent, mis ületab seda punast punktiiri. Kas ja millisel hetkel me selle punktiirjoone ületame või mis hetkel see ristumispunkt seal on? Seda mina ei oska öelda. Võib-olla me oleme selle juba ületanud. On üsna tõenäoline, et me oleme selle ületanud. Aga mõte on selles, et kui see punkt ületatakse, siis tegelikult hakkab ka ökosüsteemi taastumise võime vähenema. Ehk siis te näete, et see punase punktiiri joon hakkab tegelikult langema. See konkreetne graafik on populatsiooni kohta, aga sarnase põhimõte on tegelikult sama, aga tegelikult oluline on just selle tarbimise surve või ökosüsteemi stressi surve. Et küsimus on selles, et millal, mis hetkel hakkab see ökosüsteemi taastamise võime järsult langema, mis tegelikult mõjutab nii-öelda tarbimise võimekust. Tegelikult, et ökosüsteemi ei suuda meile neid teenuseid enam pakkuda. Ja see on nüüd minu arvates üks suur küsimus, millega tegelikult tegelema peaks. Ja sellega kahtlemata peab tegelema nii energiamajandussektor, nii kõik muud, kes tegelikult nii majandus kui kultuuri kui keskkonna valdkonnas tegelevad. Et ma arvan, et seda graafikut tasub silmas pidada kõikide järgnevate diskussioonide raames. Ma arvan, et sellega ma lõpetan, mul hakkas ka natuke hääl ära minema, mis sest, et ma siin veeglasi kõrvale võtsin, aga ma arvan, et loodetavasti on nende mõtete kohta ohtunud küsimusi ja millele ma tegelikult tahaksin väga vastata ja teiega arutada. Suur aitäh, Mihkel, väga põhjaliku ettekande eest ja väga ülevaatliku. Räägin pisut sellest, kuidas me siis arutlema hakkame. Meil on webinaril osaleid oma jagu, et me täiesti risti hakkaks küsima ja vestlema. Siis on kindel viis, et juhul kui osalejana soovid sõna küsida mingi konkreetse küsimuse, uue teema, siis kirjuta chati tärn. Kui tahad, et mina selle küsiksin ja ise häälega küsida ei soovi, siis kirjuta sinna tärni järgi kohe ka küsimus. Kui soovid neid olemasoleval jutupunktile juba tärn ja juba lisada, siis kirjuta tärn ja pluss. Et siis me teame, et räägime käesolevast punktist. Lisan ka vestluses, et tuleks näha. Ja meil on kohe juba küsimusi tulnud. Küsiks enne ühe natukene üldistavama küsimuse veel ise. Me räägime kliimakriisi lahendamisest ja fossiilsete kütuste kasutuse piiramisest või nendest loobumisest. Küll aga meil on fossiilse kütuseid nii palju, et põletada neid veel sajandi lõpuni, kas just samas tempos, aga kui siis vähe väiksemas. Sa oskad see illustreerida, mida see tähendaks meile kui inimestele ja loodusele, kui me ei läheks üle taastuvenergiale, kui me jätkaks fossiilsete kütuste põletamist samas tempos? Ma arvan, et see on mõistlik küsimus ja ma arvan, et seda tegelikult on ju näidanud ka erinevad IPCC, ehk siis rahvusvahelise kliimapaneeli erinevad raportid. Et ja ka tegelikult teadlaste ühispöördumised avalikuse suunas, et millised on need jällegi ökosüsteemi teenused, mis saavad sellest oluliselt mõjutatud, kuidas see mõjutab erinevates piirkondades elavaid riike rahvaid, inimesi. Et ma arvan, et võib-olla pädevam inimene on mõni kliimateadlane sellele küsimusele vastama, aga ma saan kindlasti öelda, et see mõjutab rohkem, kui me isegi oodata oskame. Kõige hullem, mis tegelikult juhtub, on tegelikult tagasi pööramatud
protsesside käima lükkamine. Ehk siis noh, võibolla kõige rohkem tähelepanu on pööratud igikeltsa sulamisele. Ehk siis kui ta ükskord sulab, siis seda nii-öelda uuesti tohkama panna on määratult keeruline. Aga samas see kasvuhoonegaaside hulk, mis on igikeltsa salvestunud määramatu aja jooksul on tegelikult päris mahukas ning mis tegelikult võimendab omakorda kliima soojenemise efekti. Ja ma arvan, et kui suures seal, mis on veel tähelepanu väärne, on see, et seal ei ole salvestunud mitte ainult CO2, vaid CH4, siis metaan, mis on mitmeid kordi, kümneid kordi tugevam ja potentsiaalikam kasvuhoonegaas CO2-st. Mida tasub silmas pidada ka asjaolus, kui üritatakse väita, et maagaas on väga puhas fossiilkütus. Tegelikult maagaasi tootmisel on väga palju sellised lekkeid, mis jõuab tegelikult otsa atmosfääri. Et maagaasi kasutamisel ainuke selline kliimamõju ei ole ainult koostna otsast tulev CO2. On see võibolla natukene kõrvaline teema. Aga mis mõjud sellel olema saavad, kahtlemata väga suured maa-alad muutuvad harimiskõlbmatuks, mis paneb inimesed liikuma, nagu ma mainisin, nagu Mihkel Kangur mainis, nii veeresursid saavad aina rohkem piiratumaks, sellepärast, et ühest küljest tarbimine on niivõrd palju kasvanud, teisest küljest tarbine kasvab siis üle nii-öelda taastumisvõime. Ja teisest küljest ka nii-öelda atmosfääri protsessid saavad mõjutatud kliimamuutustest, mis tegelikult võivad pikendada põuaperioode, samas pikendada vihmaperioode, ehk siis muuta nii-öelda harjumuspärased protsessid natuke ebaühtlasemaks, mis mõjutavad konkreetselt siis riikide rahvaste toimimist mingisugustes erinevates regioonides. Meenub kohe su jutuga näide eelmisest suvest Indiast, kus kliimamuutuste tõttu mussoonvihmad hilinesid mitu nädalat ja selle tulemusena 10 miljoneid, kui mitte isegi 100 miljoneid inimest olid joogivee kriisis, kus nad pidid 50-60 kilometrit liikuma selleks, et endale joogivet saada. Ei olnud isegi võimalust ennast pesta või veel vähem loomi pesta. Minnes küsimuste juurde osalajatelt, Eeva küsib, et mis on kõige suurem takistus taastuvenergia kava elluviimisel? See on hea küsimus. Kollektiivne ambitsioon esiteks, sellepärast, et ega riik esiteks peab ju omalt poolt välja sõnama, mis on ootused ettevõtjatele. Hetkel veel taastuvenergia vajab väikest tuge, et veel ei ole iga tootmine turule, et me oleme turu lähedaselt toimetavad, aga veel ei ole päris pariteeti saavutanud. Erinevates regioonides maailmas, näiteks kus on päikest rohkem, on päikest elektri tootmine märkimisest odavam. Eestis on nii-öelda tuule energia võiks olla nii-öelda selline tootmistüüp, mis võiks olla turu valmis siin mõne aja pärast. See tähendab seda, et aga nad ei ole nagu veel päris valmis, et turu vastu neid investeeringud teha ei saaks, siis tegelikult oleks vaja nagu ka riigi poolset ambitsioonikust korraldada vähem pakkumisi erinevaid meetmeid, et oleks investoritel eraettevõtjatel võimekus ja panus, valmis oleks panustada siis nende eesmärkide täitmiseks. Et kui eesmärk oleks aastaks 2030 100% taastuvelektrit, siis ma arvan, et see saaks ka tehtud. Et selles ma arvan, nagu küsimus ei ole, et küsimus on tahtes. Ja tegelikult ka nii-öelda menetlusprotsesside kiiruses ja efektiivsuses mainisin ka, et natukene on vaja ka ühiskonna toetust. Jah, see peab tulema nii-öelda mõlemalt poolt, et
ükski ettevõtte ei saa nagu rullida ennast üle nii-öelda rahva soovist, aga olen ka kogenud, et võibolla alati ei ole ülemäära argumenteeritud nii vastuargument näiteks, et kui lihtsalt tulik ja meeldi, siis ei meeldi. Noh, paratamatu. Tuleb lihtsalt hakkama saada sellega, aga võibolla antud mõistlikust ikkagi rakendada. Et, no, kui ma ise aus olen, ega minul ka ei meeldiks tuuliku kõrval elada, aga samas kui see on 10 kilometri kaugusel, siis ma arvan, et mul oleks absoluutselt mitte midagi selle vastu. Pigem on tore vaadata, et me selles suunas liigume. Ma ei tea, kas ma vastasin sellele küsimusele, et tegelikult neid takistusi on veel ja veel, nii regulatiivseid, nii riigikaitselisi, keskkonnakaitseliselt tuleb mõnes kohas kompromisse leida, et tegelikult need detail on veel ja veel ja eks ühekaupa tulebki neid nii-öelda sasipuntreid lahendada. Ja, sa arvad, ühe põhilise nii-öelda probleemina on meie kollektiivne ambitsioon ja samas ka ambitsioon poliitikutelt, et selles suunas liikuda. Ja tegelikult ka nagu ka aru saam selle sektori nii-öelda võimekusest ja potentsiaalist, et kui tuua paraleeli, no mis me eilsel nii-öelda arutelu õhtul ka rääkisime palju põlevkivi õlitehasest, mis nii-öelda aktsiakapitali suurendamise näol positiivse otsuse sai, siis tegelikult on natukene veider näha, et mõned argumendid ebamõistlikule projektile saavad rohkem kõlapinda kui mõned argumendid nii-öelda pikaajalist kasu toovale ja puhtale projektile. Et, no, see jällegi on loomulikult nii-öelda teadmiste küsimus ja arusaamise küsimus. Ja teadmist arusaamist soovima kõigile inimestele, et analüüsioskust ja argumentide edastamise ja mõistmisoskust. Jah, tänase webinariga eks üks mõte ka on, et teadmist ja arusaamist võimaldada, et meil oleks võimalik ennast harida toimuva kurssi viia. Osalajatest Teele küsib, et kas ökosüsteemi taastumisvõimet mitte ei mõõdeta planeedi ressursside ärakasutamisega, mis igal aastal aina varem toimub. See on siis selle nii-öelda eksponentsiaalse populatsiooni kasvu kõvera kohta. Ma saan aru, et kas me juba oleme ületanud planeedi taastumisvõime või mitte. Kui ma õigesti mäletan, siis Eestis oli see ületarbimispäev eelmine aasta, kas 30. märtsil, päris paar päeva tagasi juba. Esiteks tervitan teile, et väga hea küsimus. Jah, mina jällegi, ma arvan, et ma ei ole nii suur spetsialist, et seda nüüd öelda, millal, kuhu täpselt see punkt panna. Üks metoodika kahtlemata on nii-öelda ressurssid ärakasutamise jätkusuutlikkuse ületamise kõvera istumispunkt, eks ole. Aga nagu tegelikult ka kliimakagi, kliima on tegelikult ju tohutult keeruline matemaatiline mudel, mis vajab nii-öelda igapäevast uurimist ja edasi arendamist. Et sarnaselt tegelikult, kuidas paned kõik nii-öelda keskkonna muutujad ühte võrrandisse ja üritad nii-öelda aru saada, et mis seal võrrandis välja tuleb. Loomulikult seda on tehtud ja see nii-öelda overshoot day on selle ehte näide, aga kus see nii-öelda lõplik tõde on, ma arvan, et seda on keeruline välja uurida ja seda saab võibolla tagantjärele kõige rohkem teada, aga meil ei ole vaja tagantjärele teadmist, meil on vaja tegelikult nii-öelda hinnata olemasolevate teadmiste põhjalt mingisuguseid nii-öelda mõjusid ja ma arvan, et see overshoot day on või noh, selline metoodika on tegelikult väga hea viis, kuidas, mida siis nagu arvesse võtta. Ja tegelikult mina arvan ka, et me oleme selle riistumispunkti tegelikult juba aastaid tagasi ületanud. Ja me praegu lihtsalt
noh, võtame krediiti nii-öelda ja meil ei meil jääb üle kas tegutseda või oodata, millal see nii-öelda taastumisvõime vähenemine järsult peale hakkab. Üks tegelikult väga hea video selle kohta on, tema postit, ma otsin selle üles ja ma leian postitan selle siia chati. Vahepeal võib küsida ka. Jah, Risto küsib. Tal on kaks küsimust. Euroopa Liidu taastuvenergia direktiiv soodustab metsapuidu põletamist taastuva ja süsiniku neutraalse energiaallikana. Kuidas te seda kommenteerite ja kas see on vasti muutumas? Natukene täpsustuseks veel, et kui ma õigesti olen aru saanud, siis meil on olukord, kus kui me Eestis lõikame puud maha, teeme selle nõelda puidukütuseks, viime teise riiki, siis ka sealt süsiniku koodi hinda maksma ei pea. Või samamoodi, kui me teisest riigist toome puiduallikaid Eestisse, siis me sealt süsiniku maksma ei pea. Et kuidas sellega on? Ja see on kokkuleppiline. Et kõige... Jah, loomulikult lihtne on, no taastuvenergia energia, kui termin on ju kokkuleppiline, et me saame võibolla paremini aru sellest, et tuul ja päike on taastuvad allikad, puit biomass taastub natuke teistmoodi, aga see on jällegi kokkuleppiline ja kokkuleppe, et nagu kõik teavad võivad ajas muutuda. Kas ja millal see definitsioon võiks muutuda? Ma ei ole positsioonis, et seda teada või kiireldada, aga mõnes ringkondades juba muidugi on see teemaks, et tuleks see nii-öelda konsensus üle vaadata. Samas ma tegelikult ka eile tsiteerisin Mihkel Kunnuse ütlust hiljutisel Talveakadeemia üritusel, kus me koos olime paneelis. Taastuvenergia teemaliselt ja temalt küsiti, kas bioenergeetika on hea või halb. Ütles, et see on nii loll küsimus teinikult, et see bioenergeetika võib olla väga hea, võib olla ka väga halb. Et ühtset vastust sellel ei ole, tuleb tõesti vaadata, mis konkreetses situatsioonis tehakse. Mina ei kiida heaks nii-öelda, tähendab, me peame arvestama seda, et puit on ikkagi, ta ei ole nagu lõpmatult taastuv ressurss, eks ole. Ta on ikkagi mingisugused jätkusuutlikud piirid, mida me peame arvesse võtma. Ja seda enam, et seda ei saa võtta ainult majandusliku ressursina, vaid see on ka tegelikult mingisugune ökoloogiline ressurss. Kõik on väga oluline. Lisaks, kui tegu on nii-öelda lõpliku ressursiga, siis tegelikult või nii-öelda mingisest piirides taastuva ressursiga, siis me peame arvestama seda, et me peame seda väga tõhusalt kasutama, et me ei saa seda nagu raisata, eks ole. Et tuul puhub nii kui nii homme edasi, et me vahet ei ole, kas me paneme täna tuuliku kinni või jätame lahti. Ja tõhususe poolest on eelkõige kasulik ju tegelikult kasutada seda ressurssi seal, kus sa saad võimalikult palju energiat sellest kätte. Seetõttu lihtsalt elektriks põletades umbes 35% kasuteguriga jaamades ei ole eriti mõistlik, samas kui me tegelikult saame näiteks koostootmise jaamades seda sama ressurssi kasutada jaamades, kus on kasuteguriks pange tähele üle 100%. Miks see meid on? See pole perpetuum mobile, vaid see on tegelikult matemaatiline ja statistiline selline omapära, kuna eelkõige saadakse protsessist ütleme kolmandiku jagu elektrit, kahe kolmandiku jagu soojust ja kuna kasutatakse ka suitsugaaside pesurit, mis tegelikult nii-öelda
kuumades suitsugaasidest saab omakorda selle soojuse kätte, siis nii-öelda madalama kütteväärtuse lõpliku välja saadud energia poolest on nii-öelda lõplikult kätte saada energia kogus on tegelikult suurem kui selle nii-öelda sisse pandud puiduhakke madalam kütteväärtus. Võibolla see läks natuke liiga tehniliseks, aga ühesõnaga sellistes kohtades ressursi kasutamine on minu jaoks õigustatud, kuna see kasutab eelkõige just nii-öelda madalama kvaliteedilist nii-öelda puidutööstusest nii-öelda ala lauadadest, toolidest, uksenukkudest, tootmisest ülejäänud materjali, mida tegelikult kas siis visatakse prügimäele või siis saaks kasutada soojuse elektri tootmiseks. Et ma arvan, et see on nagu erinev suhtumine samale küsimusele. No, väga, väga, väga huvitav, et sa detailides läksid. Mäletan esimesel webinaril, kui meil Raul Roosanand külas oli ja rääkisime metsandusest, siis ka tema väga just rõhutas seda, et me peamegi vaatama detaile, et see lahendusteni jõudme, et see on väga selline põhjalik pusle kokkupanemine, et me ei saagi nagu ühe rusikaga lüüa, et võt, see on taastav energia ja nii täpselt kasutame, aga just detailesse minna. Teine küsimus Karistolt, mis takistab vesiniku tehnoloogia kiiremat kasutusele võttu? Siin kohas mainin ka, et järgmine webinar on meil transporditeemaline, kus tuleb üks rääkima Varek Strandberg, kes on vesiniku tehnoloogia väga tugev entusiast, et võibolla järgmisel webinaril on see isegi parem küsimus. Aga Mihkel? Nii, transporti ja vesiniku teemaline küsimus. Marek on vesiniku fan, ta kindlasti räägib teile vesinikust hulluks. Vesiniku kasutusele võt praegu seisneb ütleme otse ikkagi raha taga, sest see on hetkel veel natuke liiga kallis. Marek ütleb teile kindlasti selle peale, et jah, raha on nii-öelda kokkuleppeline nii-öelda termin või me saame otsustada seda, et jah, mingi asja on nüüd järsku jälle odav, kui me lepime kokku selles, et me läheme edasi süsiniku vaba majandusega. Aga jah, nõustamaga, aga reaalsuses on olukord paraku ja paratamatult natuke keerulisem. Mihkel kadus meil korraks ära. Ilm on tormiline. Nüüd kuuleme siin vaste. Vabandust. Igatahes, mis selle keeruliseks teeb, on see, et elektrit, näiteks tuule elektrit vesinikuks konverteerides ning selle näiteks kuskil, ütleme, et kõtun pilti, et sul on meretuulepark, seal on tootmine võibolla natuke suurem kui riigil parasega vaja on, salvestad selle energia vesinikuks ja siis hiljem toodad vesinikust uuesti elektrit, mida kuskil vaja on siis, kui tuulikuid natukene alla koormatud on. Nii, aga selle tsükli kasutegur on hästi oluline, et kui palju energiat tegelikult sellest tsüklis kaduma läheb. Ja see tsükli kasutegur on natukene liiga madal veel. Selle tsükli nii-öelda ühtepidi ja teispidi konversioonides on temperatuuri probleemidel, et tuleb vajata see temperatuur väga kõrgeks, mis tegelikult võtab muuesti nii-öelda energiat, eks ole, et temperatuuri kõrgeks ajada. Ja see on üks asi. Teine asi on see, et ega tegelikult tänapäeval enamik 95% võimalisegi peale vesinikust toodetakse maagaasist. Ehk siis CH4-st võetakse piltlikult öeldes H2 välja ja eraldub CO2. Nii et vesiniku tootmine täna üldjuhul on nii-öelda süsihappegaasi eraldav protsess. See ei ole kindlasti see viis, kuidas me tahaksime, et vesiniku tulevikus toodetakse. Et seal tulevad ka tegelikult terminid hall vesinik, sinine vesinik, roheline vesinik.
nii edasi. Kõige õigem vesinik on muidugi roheline vesinik, see on selgelt. Ehk siis see, mis on toodetud taastuv elektrist ning saaks kasutada ka tegelikult väga mitmetes eri enedas valdkondades, nii transportist, elektrisektori ja salvestusvahendine ja nii edasi. Aga kui küsimus on selles, et mis takistab vesinikumajanduse buumimist, siis paraku praegu on see hind, et seda peab praegu pilootlahenduste tasemel palju subsideerima. See on paratamatus, aga tulevik kindlasti vesinik on, tulevikus vesinik on kindlasti olulisem, kui see täna on. Lilian, väga vabandan su ees, kohe ei märganud, et sul oli eelmisele punktile veel pisut lisada. Palun võtta sõna, kommenteerima sõna, et biomassist puidust oli juttu. Tere, Mihkel jälle. Ma tahtsin lihtsalt sellest metsanduse asjast küsida, et mul näiteks kolleeg teeb doktoritööd Soomes metsanduse kohta just ja Soome ju kuulutas näiteks eelmine aasta välja, et nemad kavatsevad 2035 saada esimeseks süsinikuvabaks heaolu riigiks põhimõtteliselt. Ja nii palju, kui ma tean nüüd ja olen tema uurimustööd ja intervjuusid ja kõiki neid strateegipabereid jälginud, see kõik põhineb siiski ka just metsapõletamisel. Et nad kavatsevad, neil on küll see tohutult tõhus ja efektiivne või nagu efficient see vabrik rajatud Kesk-Soomesse, aga põhimõtteliselt kogu see nende see ilus narratiiv esimeses süsinikuvabast heaolu riigist või Lääne-Euroopa heaolu riigist, mis saab süsinikuvabaks, mis on tohutult palju vastukaja leidnud teatud ringkondades, põhineb siiski väga just selle metsapõletamisele ja nagu see taust on nagu siis natuke peidetud. Ma lihtsalt tahtsingi küsida, et nagu iseenesest mulle jääb selline mulle, et see bioenergeetika nagu greenwashing strategy, et see on nagu suhteliselt ohtlik variant, see jätab just nagu maagaasi puhulgi, et nagu kui öeldakse, et gaas on selline hea bridging strategy, et ta ei ole põhimõtteliselt nagu fossiilkütus, mida üritatakse natuke niimoodi maha müüa, et see on selline natuke ohtlik strategia, et see on tore, et nad üritavad süsiniku vabaks saada, aga kui see tähendab seda, et siis pool Soome metsa maha võetakse ja kõik need ürgmetsad kaavad ja liigirikkused ja nii edasi, et kuidas sa sellesse suhtud, et lihtsalt selline suur vastukaja Euroopas on muidugi gift, et väike Skandinaavia maa üritab sellega hakkama saada, aga selle taga on peidus selline ohtlik strateegia selle täitepiitmiseks. Väga hea teenus. Nagu ma enne mainisin, et üht sama asja saab teha väga hästi, väga kehvasti. Et ma arvan, et seda sama, mida Lilian ka mainis, saabki teha ühest küljest ületades jätkusuutlikkuse piire keskkonna mõistes, mitte kliimamõttes ma mõtlen, eks ole. Ma siin mainisin ka oma ettekandes, et me peame tegelema mitte ainult kliimakriisiga, vaid tähele panema ka ökoloogilist jalajälge sellel teemal. Ma arvan, et küsimus ongi selles, et jah, loosungina see kõlab väga hästi, sellest tuleksigi rohkem sisse vaadata, kas ja millistel meetoditel see tehakse. Kindlasti ma arvan, et tulevikus räägitakse aina rohkem ka nii-öelda süsiniku sidumise tehnoloogiatest, mida jah, mets on küll kõige parem nii-öelda lootuslik süsiniku siduja, aga kui me räägime nii-öelda PECS või mis ta on nii-öelda bioenergy plus carbon storage, capture and storage, siis ma arvan, et selliste lahenduste puhul, kus kasutatakse, jah, Soomemat on suur metsandusriik, eks ole, seal on nii puidutööstust nii-öelda laias ampluaas, kui ka tegelikult nii-öelda jäägid suunatakse energeetikasse. Kui nii-öelda need just eelkõige madalama kvaliteediga puiduressurss, eks ole, ma räägisin metsadest, aga mis jääb üle, eks ole, oksad ja need asi. Kui see suunatakse energeetikasse ja suudatakse nii-öelda korsta otsast CO2 ka kinni püüda, siis ma arvan, et see on nii-öelda kõige, võiks siis öelda bioenergeetika püha graal, eks ole, et kui siis on tegelikult ju süsiniku neto sidumise protsessiga, mitte süsiniku neutraalsuse protsessiga. Et ma arvan, et jällegi
Jah, on tore, et metsanduse üle Eestis on väga hea diskussioon tekinud, aga mina näen, et ühed nii-öelda pasundavad pasunasse ja teised pasundavad pasunasse, aga tegelikult seal vahepeal on nii palju tegelikult varieerumust, et tegelikult äärmustes, mõlemal poole on tegelikult natukene õigus ka. Aga mingisugune kesktee on ka olemas, kus tegelikult arvestatakse nii sellega, et meie kodud on soojad, siis tega tegelikult Eesti kontekstis meil on väga vähe alternatiive, kuidas sooja saada. Me natuke rääkisime ka eile sellest, et jah, meil soojuspumbad on küll võimalus. See mõjutab jällegi arhitektuurilist esteetilisust. Mõnel puhul ta ei oleks üldse hea lahendus. Meil on olevad kaugküte võrgud, mida juba kasutada, mis töötavad efektiivselt, et pigem seda ikkagi jätkata. Ja tegelikult ma arvan, et kui see komplekt lihtsalt kokku panna, siis tegelikult me saame kasutada olemasolevaid juba päris head teadmist sellest, mis me juba teinud oleme ning minna edasi arvestades kõiki need ka ekoloogilisi aspekte selles suunas. Ma arvan, et see on tegelikult on see tehtav. Jah, see on nii-öelda loosunglikult metsatahju hästi rünnatav, aga samas, kui sa vaatad selle sisusse, siis ta selles on palju rohkem varjundeid. Aga ma jällegi toon ka esile, et nagu Henri algus tutustas, et minul on ka keskkonnaorganisatsiooni taust ja ma väga hästi mõistan nii ökoloogilisi kui ka energeetilisi seisukohti selles küsimuses. Ja ma üritan seda ka selgitada, et saab olla ka nii-öelda positiivne stsenaarium, mitte ainult, et kõik on jama. Aga tõesti, ma võib-olla kommentaaris küll, et asub olla ikkagi ka kriitiline erinevate loosungite puhul, et mis selleks vaja on ja mis selle taga on, mõelge kindlasti kaks hetki läbi. Et kui teil on jah, ka taastuvenergia koja saja kava on, eks ole loosunglik, aga vaadake see üle, otsige vigu hea meelega. Meie eesmärk ei ole ju tegelikult taastuvenergia kava promoda, vaid meie eesmärk on ikkagi see, et me saaksime energiamajanduse tegelikult puhtaks Eestis. Ja see kava on lihtsalt üks vahend selleks. Et tegelikult ka üleskutse, et kui ma rääkisin, et see kava on uuendamisel, kui te leiate sealt midagi, mida võiks kajastada või mis on juba kajastatud, võiks paremini kajastada, siis hea meelega võtaks selle teadmise omaks ja töötan selle nimel. Henrik, ma võin ühe pisikese selle kohta öelda, kuna see on sellega. Lihtsalt tahtsin öelda, et ma tutvusin Horvaatsis ka vahepeal ja neil on ka suht palju puitkütet soojusenergia saamiseks. Eestis samamoodi ju, et mulle jäi ka just, et nüüd kui ära jäta see Soome loosungi teema, kus on võibolla teatud riskid peidus, mul on ka selline mulje jäänud nii Horvaatsis, kui näiteks Eestis seda, et me oleme taastuvenergia mingisugused eesmärgid ära täitnud 27-28% ja ma ei tea, mis see nõudlus oli, võrreldes teiste Lääne-Euroopa riikidega, see ju põhineb põhimõtteliselt meie soojuse energia saamisel biomases, mis on puidus. See tähendab, et mul ei Horvaatias väga tugevalt toona, kui me töötasime enda poliitiliste paberitega. Eestis ma olen sellega vähem kokku puutunud, aga numbrid on suht sarnased. Ja ei selline mulje paratamatult, et see, et me nüüd pool enamus rahvast ahjukütega soojust endale toodud aptalve, see tähendab seda, et kliimapoliitiliselt energeetiliselt me võime natuke käed rüppes istuda, et poliitikud nagu ei ole sunnitud midagi tegema, et võtma ja põhimõtteliselt uhkustavad, et vaatame, Eesti on siin, Eesti ja Horvaatia on siin, Saksamaast veel ees ja nii edasi, kuigi tegelikult nad ei ole mitte midagi energeetiliselt poliitiliselt selle jaoks teinud, et see on lihtsalt puhtalt ahjukütte teema, see on puhtalt sellepärast, kuidas biomassi siis defineeritakse just. See oli mu viimane kommentaar, ma enam ei ütleme, mitte muidu. Jah, minu mõelest on see väga hea. Tegelikult siin hiljuti eelmisel aasta jooksul ju kõik Euroopa Liidu liikmesriigid pidid esitama enda riikliku kliimaenergia kava
mis siis seatis või milles seati siis 2030. aastaks eesmärgid. Ja see eesmärk, iga riigi eesmärk oli siis ka nii-öelda, see sõltus nii-öelda Euroopa Liidu üldeesmärgist, ehk siis 32% energiamajandusest peaks olema taastuvatel allikatel põhinema aastaks 2030 üle-euroopaliselt või Euroopa Liidu liikmesriikide üleselt. Ning vastavalt sellele oli siis iga liikmesriigi jaoks arvutatud selline mingisugune nii-öelda eeldatav benchmark või eeldatav selline maht, mida siis nii-öelda loodeti näha nendes eriklikes energia kliimakavades. Ja minu hinnangul olid paljud riigid, eelkõige just põhjariigid nii-öelda selles võtmes alahinnatud, et meie 42%, mis sinna rekki kirja läks, tundus Euroopa Komisjonile ääretult optimistlik või nii-öelda väga positiivselt vaadata selle suunas, kuigi tegelikult kodumaine taastuvenergia sektor vaatab see numbri otsa, mõtleb, et nad ainult või. Et ma arvan, et see tegelikult potentsiaal on palju suurem ja me peaksime tegelikult mõtlema märksa suuremalt, kui me tahame siin kliima- ja keskkonnakriisiga midagi tegeleda, kui me tahame sajande keskpaigaks jõuda kliimaneutraalsuseni, siis tegelikult need vahe eesmärgid peaksid olema ka märkimisväärselt ambitsioonikamad. Üks asja on eks energiat toota taastuvatel viisel, teine asja on ka energiat kokku hoida. Sellega seoses Juhan küsib, et kas Eestil on plaan energia kokkuhoiuks peale majal soojustamise? See on huvitav küsimus. Koda otseselt sellega ei tegele, aga loomulikult oleme kursis. Siin on energia, nii-öelda hoonete energia tõhususe meetmed, mis tegelikult otsapidi puutuvad kokku ka taastuvenergiaga. Jah, nii-öelda olemasolevate hoonete soojustamine on üks märgilise tähtsusega või märgiline selline meede. Uute hoonete nii-öelda kriteeriumite püstitamine on olemasolev meede. Lisaks veel, kui me läheme soojusenergeetikast kaugemale, on siin räägitud ka erinevatest nii-öelda transportimeetmetest. Noh, ala siin just eelmisel aastal kaardistas ka keskkonnaministeerium neid erinevaid võimalusi, kuidas transportisektoris tõsta taastuvenergia osakaalu, kasutada energia tõhusust ja nii edasi. Ja seal nendest meetmetest oli väga, väga leidlike selliseid, noh, see oli küll selline nii-öelda mustand paper, eks ole, et need ei ole, see ei komplekteerinud neid nii-öelda reaalsed neid, mis käiku lähevad, aga seal oli kuni Tallinna automaksust, kui nii-öelda säästlike sõiduviiside promomiseni. Et sellised nagu variante oli seal kajastatud, et kui suur nii-öelda CO2 kokkuhoid ja millisel meetmel siis nagu oleks. Aga jah, peamine nii-öelda energiatõhususe meede peaks olema korter elamute soojustamine. Teele küsib veel, et Mihkel, kas meie aktiivsete kodanike ja keskkonnaorganisatsioonidena saame veel kuidagi põlevkivi õlitehaselt teostamist ära hoida? Ja kas Euroopa Liidu poolt vaadates pole see mitte problemaatiline käitumine? On küll. On küll problemaatiline käitumine. Kindlasti, noh, tegelikult on siin võimalus ka Euroopa Komisjonile teavitada, et selline suhserdamine Eestis toimub. Et ma arvan, et noh, see on võib-olla selline vähim, mida erinevad organisatsioonid nagu teha saavad. Et aga üldiselt, ega me oleme ju seni ka kogenud seda, et võib-olla ühekaupa me ei ole nii mõjukad, aga kui me nii-öelda koostööd teeme erinevate organisatsioonidena, siis tegelikult nii pehme kui ka juriidilise võimu
kasutamine või mõju kasutamine võib mingites ringkondades nagu mõju omada. Aga ma ei oska, kui teile küsid, et kas mis on nagu tõenäosus või mida me teha saaksime, siis ma ei oska midagi konkreetselt nagu välja tuua, et jah, loomulikult saab, on võimalik alati esitada kaebus Euroopa komisjonile, aga noh, see peab olema ka nii-öelda hästi läbi mõeldud ja põhjendatud, et seda üldse nii-öelda võetaks kuulda või arvesse. Aga ma arvan, et seal on põhjendus olemas või see on nii-öelda mõte, et kindlasti noh, me kõik teame, et seal on põhjendus olemas, et miks see on jama. Kuidas? Või soovis? Ei soovin keegi veel kommenteerida. Okei, okay. Praegu meil on 5 minutit webinari lõpuni. Mihkel, kuna meil küsimusi on natuke rohkem, kas sobib sulle, kui me 10 minutit näiteks webinari pikendame? Ma arvan, et peaks sobima küll. Okei, okay. Jutta. Ma panen siia selle, chati panin ühe selle, see graafik, mida ma kirjeldasin, et sealt on tegelikult üks väga tore professor kirjeldab oma mõtteid selles osas, et kellel on cirka pool tundi vaatamisaega, võibolla teevad äkki lõunapausi kodudes, saate mingisuguse praegu kõrvale vaadata huvitavat juttu. Pean tõdema. Saate ära, enne kui suur minne pannakse. Tõdema, et vaatasin ise ka seda videot üks 3-4 kuud tagasi tõesti näitas perspektiivi, et millega ja mille pärast me üldse nagu tegutseme, et mida ära hoida ja omalt poolt ka väga, väga soovitan vaadata. Ta ei ole isegi väga keeruline. Edasi minnes Jutta küsib, millised näited on Eestis praegu võtta näiteks tulevikuplaanidest, kus tööstused on integreeritud hästi ning ühe tööstuse jääkuumus saab ära kasutada teises tööstuses, kui vaja selle soojust. See on väga hea sisukas küsimus. Ja minu teada osades tööstustes juba kasutatakse seda. Tartus minu teada üks trükikoda nii-öelda Kreifist kasutab või noh, on seotud kaugküttevõrguga niimoodi, et nad suunavad oma heit soojuse linna kaugküttevõrku. Ja tegelikult ütleme, et võib-olla arusaam kaugküttest on selline nagu, et see on nagu siin iganenud ja nõukaaegne ja mõnes mõttes nii-öelda osa taristust vajab veel kindlasti välja vahetamist, aga tegelikult seda tehakse Eestis väga kõrgel tasemel. Me kasutame, see on küll loomulikult, mida soojemas kliimas seda kasulikum see on, aga me kasutame ka nüüd juba kaugjahutust. Ehk siis ideoloogia on täpselt sama, et kuskil on jaam, mis suunab jahedat vett jahutusvõrkudesse. Ja selle nii Pärnus kui Tartus on tegelikult sellised võrgud juba olemas. Tähendab külmainete kasutamist koha peal, mis teatavasti on seal kasutatud ained on teatavasti keskkonnaohtlikud. Ja teiseks ja nende jahutuse kasutamine on just eriti mõistlik sellistes kontorihoonetes, kaubanduskeskustes, kus on see, seda jahutust pidevalt tegelikult vaja. Isegi ma kuulsin, et isegi südatalvel jõuluvaste tehes on kaubanduskeskusel vaja jahutust, sest inimesed on nii palju, et nad kütavad selle maja ise üles ja seda maja on pigem vaja jahutada. See oli väga huvitav tähelepanek minu mõelest. Aga selliseid võrgustumise, mitte ainult kaugkütte, aga ka heitsoojuse kasutamise ja ka kaugjahutuse näiteid Eestis hakkab siin seal aina rohkem tekkima. Ja tegelikult, noh, natuke olgem ausad, Ida-Virumaal ei taha nüüd põlevkivi tööstust siin ülemäära kiita, aga seal ju tegelikult kasutatakse soojuseks osaliselt põlevkivi tööstusega heit soojust.
Jaa. Risto kommenteerib veel, et biomassi kasutusest, et ta nõustub Lilianiga, et biomassi kasutamine annab mugavuse, mugava võimaluse teisi tehnoloogiad mitte nii palju arendada. Kahjuks on metsades salvestunud süsinik taastub väga pika perioodi jooksul ja see aita saavutada kiiret efekti, mida praegu oleks kliima soojenemist vaadates oluliselt vaja. Nagu tules tagasi ka siis varasemale ettekandele, et ühel graafikul, Mihkel, see tõid päris hästi välja, et praegused lubadused ei ole lähedalgi pooleteist kraadis juures või 2 kraadi juures kliimamuutuste piiramisel, et kui me puitu kasutame, siis me võtame selle, eks ju, lisame ringlusesse, aga see taastub alles 30-50 aasta jooksul, mis on siis pisut hilja. Nõus. Need pointid on ju tegelikult kõik õiged. Aga lisaks sellele, ma nõustun sellega, lisaks sellele tuleb arvestada seda, et mida me oleme biomassiga asendanud. Et kui küsitaks minut, et kas ma pigem kasutaksin põlevkivi kütteõli või maagaasi enda kodukütmiseks või biomassi, siis ma valiksin kahtlemata biomassi. Ja ma tegelikult tahaks näha seda argumentatsiooni, miks mitte seda teha. Ja mõnes mõttes ju, kui metsandussektor ei ole nagu, võibolla, ma saan kannutakele võibolla pasarahed sellega, aga metsandussektor ei ole ka üdine halb, kui see asendab nii-öelda naftaprodukte bioloogilise produktiga. Et see tegelikult nii-öelda vähendab naftatööstuse nõudlust. Loomulikult see peab kõik toonitan jätkusuutlikkuse piirides toimuma, aga puidust lauad, toolid, põrandaplaadid, mis mul näiteks on, need on ju tegelikult mõistlikud produktid, mis tegelikult seovad seda süsiniku pikaks ajaks. Jah, näiteks paberitööstus seda nii pikalt ei suuda siduda, energeetika ammugi mitte, aga näiteks energeetikas ju nii-öelda kasutatakse peamiselt sellist nii-öelda kütust, mis jääbki avala taolistest põrandaplaatidest või plaatidest laudadest ülejäävast materjalist. Et ma arvan, et siin nagu tuleks nagu kogu sektor pulkadeks lahti võtta, eks ole, ja vaadata, et kus me saame seda efektiivsust tõsta, kus me saame asendada neid produkte, mida me tegelikult kasutame nii-öelda naftabaasid produkte asendada, tähendab, see on minu point. Et jah, see on ju täiesti tõsi, et korstna otsast tuleb CO2, kui puit põleb. Selle üle keegi ju teilt vaidlegi. Küsimus selles, et mida me sellega asendame. Et jah, soovitan ka teil kõigil sättida kodus, kui võimalik, kui te biomassi katla piirkonnas olete natukene madalamaks temperatuur, et istu kui kampsuni toas, et kui niimoodi annate nii-öelda positiivse tõuke sellele, et energiat kasutatakse vähem, seega nii-öelda nõudlus ka biomassi vajadus on vähem, eks ole, aga ma arvan, et siin on nagu neid detaile nagu veel, mida tasub nagu mõelda. Ja mina otseselt jällegi tulen selle juurde tagasi, et ei ole nagu see biomassi kasutamine ei ole nagu tont. Et kui me mõtleme tagasi enne tööstusrevolutsiooni, siis sisuliselt puit oligi ma ainuke viis, kuidas energiat saada. Jah, okei. Tuulikud ka, natuke ka vesiveskid olid ka, eks ole. Aga sisuliselt soojust saad ja ainult puidu põletamisel. Ja et alati ei ole tarvis kiiresti hukka mõista ühte või teist meetodit, vaid vaadata detaile ja just kui praktilisust sellest tulenevalt. Minnes tagasi õlitehase juurde, Lilian kommenteerib, et kas mingisugused aktivismi platformid oleksid ka mõeldavad tehase takistamisel. Näiteks
Saksamaal Bialowice ürgmetsa kaitses Client Hurt ehk ja siis nad advokaadibüroo, kes maes seisab, oli edukas Bialowice ürgmetsa kaitses ja teist näidet ka tean ka Saksamaalt, kus kodaniku allumatuse platvorm nagu Endega Lande, kes käis põlevkivi kaevanduse laiendamist blokeerimas, saavutas tõesti olukorda, kus kaevanduse laiendamisest loobuti. Et, kommentaare selliste meetodite kohta? Lilja tahab vist lisada ka sellele. Ei, ma tahtsin öelda lihtsalt, et Bialowice oli Poolas ju. Et, aga nad said Euroopa kohtult said õigus, et Poola valitsus pidi suht suure trahviraha maksma selle metsa maha võtmise eest. See oli ainult kommentaar. Ja see metsanduskommentaar on ka ainult kommentaar, seda ei pea keegi edasi lugema. Ma kiidan aktiivsuse eest. Minu mõttes sellised kommentaarid ongi vajalikud, et sellist formaati nagu edasi viia. Aga küsimus, et kas mingit aktiivsus... Ma isegi võib-olla tunnetan, et siin meie vestluses on suuremaid eksperte rääkimast, et kui efektiivne võib mingi aktiivsuse ja aktivisti tegevus olla. Et, ma arvan, et ükski selline tegevus ei jookse mööda külge maha. Kui vähemalt keegi saab vähemalt mingisuguse kogemuse võrra rikkamaks, eks ole, mitte muidugi nagu nii-öelda väiksema vähendades võib-olla potentsiaalselt mõju, aga ma arvan, et kes teab, ma ei oska öelda, kui tõenäoline mingisugune tegevus võiks olla, aga kindlasti julgustan olema aktiivne kodanik kaasa rääkima sellistes küsimustes vajadusel võtma ühendust kellegagi otsustajaga vajadust võtma jalad kõhualt välja minnes kuhugi, võib-olla mitte praegu, sest koronakriis on mugavalt kõik aktivistid koju naenutanud. Aga ma arvan, et selline aktiivsus vähemalt kaasamõtlemise pinnalt on nagu igati teretunud ja ma arvan, et siin me mõtleme samades toonides. Kas meil ühe küsimus on küsimus? Võib alati küsida, ma arvan. Eestis nagu põhimõtteliselt ühiskonna mõttes oleks nagu muidugi enamus inimesed seda ei toetaks Eestis, on ju, seda oli Saksamaal ja Poolas igal pool ka, et esimesed aastat need inimesed empeldatakse pigem ökoterroristiks ja nii edasi, nii igasugused nimesid ja sildistus on olemas selle tarvis. Aga kas sul on endal mulje jäänud, et see viimast aastate jooksul see on tõusnud see toetus ka selle selluloosivabriku ja metsa ema teemade tõttu on see toetus põhimõtteliselt siiski ka erinevate, ka ütleme radikaalsemate või teiste aktivismi vormide suhtes on veidikene tõusnud. Kas sa hindaksid? Jah, muidugi. Nii palju kui mina olen aru saanud, siis loomulikult see nii-öelda ühiskonna kaasa mõtlemise oskus ja vorm on minu mõelest palju, palju rohkem edasi arend viimaste aastatega ja julgus tegelikult ka. Ja siin ei tasu heituda, et mõni võib-olla arvamusliider ütleb, et jah, need mingid mürkrohelised või ökoterroristid midagi siin teevad, aga noh, see on... Ma olen alati mõelnud seda, et kui keskkonna küsimustes kaasa rääkida, siis tegelikult kõik argumentid on ju sinu käes. Kõik head argumentid on tegelikult sinu käes. Kui on vaja argumenteerida, siis tegelikult nii-öelda heal tasemel alati keskkonna nimetegemises keskkonna aktivist X võidab hästi argumenteerides keda iganes. Ma arvan, et see on nii põlevkiõlitehase puhul niimoodi ja ka teiste nii-öelda soovimatute arengute puhul nõnda. Et tegelikult teid ja meid toetab ju tegelikult teadus. Ja teaduspõhine mõtlemine on ju tegelikult teatavasti võiks olla meie arengune kolmus, eks ole? Ja. Võtame... Viimase küsimuse veel Juhanilt. Kas merelainete energia on Eestis perspektiivikas? Lühike vastus on ei, aga,
aga ma tean, et on teadusrühmasid teistes riikides, kes sellega tegelevad. Küll rohkem potentsiaali on ookeani äärsetes riikides, kus nii-öelda energialainetes on märksa tugevam. Et Läänemere lained ei ole läbi aastalõikes ei ole nii tugevad. Et selles mõttes Eestis perspektiivis lähiaastatel sellist arengut mina ei oska näha. Aga küll ma tean, et Šotimaal tegeletakse sellega. Ja mõnes riigis veel, et isegi üks Paldiski ettevõte ehitas ühe laeva, mida ta lasi Šotima suunas teele, et uurida just naineenergia tootmist. Et selles mõttes, jah, sellega tegeletakse, aga suures pildis on tegu ikkagi pigem marginaalse tegevusega, et ei ole nagu mõtet kahelda selles, et põhiline suund on ikkagi tuul ja päike. Et jah, loomulikult teised on Eesti puhul ka loomulikult koostootmise jaamadest üle jääb, eks ole elektri. Et need on ikkagi põhilisemad. Aga jah, võib olla siin mingisugused arengud võivad võibolla 10 aasta jooksul toimuda, aga hetkel ei, kuna on ka sõnad praegu, et tegema ei tohi hakata siin 10 aasta pärast, vaid täna ja homme, et kuna meil on see emissioonide vahe suur ja aina laiene, siis tegelikult iga samm, mida me täna võimalik kiirist ette võtame, seda suuremat võitu pikemaajaliselt toob. Ja, alustame praegu ja tegutseme praegu. Oleme webinariga jõudmas lõpusirgele. Mihkel, kas on midagi, mis sa veel lõpetuseks tahaks öelda? Kõrges see lõpupoint oli juba päris hea. Et tegutseme praegu ja mõtleme suurelt tegelikult. Et ei ole siin mõtet mõelda selle peale, et kui 1% kasvu on juba hea kasv, ei ole. See on ikkagi liiga vähe on. Et ma mõtlen siis nii-öelda kasvu selles mõttes, mitte tarbimise kasvu, aga taastuvenega osakaalu kasvu, eks ole. Taastuvenega osakaalu kasvu võib muidugi tuleneda ka energia tõhususest, eks ole. Taastuvenega võib täpselt samas mahus toota, aga samas kui tarbitakse vähem, siis teerikult osakaalu kasvab. Et see on, jah, jätkem meelde mõned asjad sellest webinarist, mis mina ütleks. Et mõelgem suurelt, olgem aktiivsed, argumenteeritud, veel harigem ennast, rääkige sõprade tuttavatega veel rohkem, kui te seni olete teinud nendel teemadel, sest teil on kõik argumentid ja tugevad argumentid. Mõelgem ka natuke laiemalt kui ainult kliimakriis, sest kokkuvõttes kliima on ainult üks osa ökosüsteemist. Paraku väga oluline osa. Mis veel? Kindlasti, kui teil on küsimusi, mõtteid, siis vabalt olen valmis kaasa mõtlema, kirjutama, nõu küsima, nõu andma. Nii et mina soovin igates kõikidele osalejatele siin jõudu tulevikuks ja ma loodan, et põhjust on aina vähem meil kohtuda, aga ma loodan, et me kohtume ka tulevikus. Suur aitäh sulle, Mihkel. Käesolevate webinaridega meie eesmärk ongi kliimakriisi mitmetahulisust tutvustada osalejatele ja harida, et me mõistaks, mida see kliimakriis tähendab, kuidas on seotud elurikkusega, kuidas transportiga, kuidas energiamajandusega, kuidas isegi meie ühiskonna korraldusega. Loodan, et igaüks õppis selles webinaris midagi, kui soovite, võite veel mõtteid jagada vestlusel. Ja teadupoolest need on, et kui me mõtteid jagame, siis jäävad need ka paremini meelde. Käesolev webinaar on webinaride Mina ja kliima sarjas 3. Ja energiamajandus on kindlasti üks oluline osa kliimakriisi lahti mõtestamisel. Järgmine nädal, järgmisel neljapäeva õhtul, arutele õhtul ning järgmisel reedel
räägime transpordist. Transport on samuti üks suur sektor energiamajandusest ka, mis kasvuhoonegaaside heiteid põhjustab. Nagu varemgi sa mainitud, on meil järgmine nädal külas Marek Strandberg, kes on Eesti ettevõtja, leiutaja, materjaliteadlane. Ta on olnud erakonna Eestima rohelised asutaja liige ning esindanud erakondega Riigikogus. Ta on üle 30 aasta teadustööd teinud, mille muulgas uurinud energeetikat, naftakeemiat ja kütuste tehnoloogiaid. Marek on väga laiade oskustega mees. Temaga kohtume siis järgmine nädal. Kutsun teid kaasa mõtlema ka arutele õhtule. Õhtul kell 6 neljapäeval. Täpsemad lingid leiate Facebooki ürituselt, kes ühines e-maili vahendusel, leiab tulevasest e-mailist, infokirjast. Tänase webinari salvestus saab üles laetud ka YouTube keskkonda. Kui soovite webinari jagada sõprade tuttavatega, siis võimalus selleks tekib peagi leiate selle Facebooki ürituse kommentaaridest. Ja kui tunned, et leidsid webinarit midagi olulist, midagi head, huvitavat, või tunned, et tahaks rohkem teada saada, siis kutsu sõber kaasa, sest kliimakriis on siin. Ja meil on praegu aeg tegutseda, kes me teame, et olukorraga on tarvis tegutseda. Kutsun üles ka vaatama Mihkli jagatud videot eksponentsiaalsest kasvust ja sellega kaasnevatest ohtudest, võimalustest ja võimalikest tulevikud senaariumitest. Ja järgmise reedine. Seniks olge terved ja teravad mõistust. Jõudu, edu!